киһитин сиэринэн хантан төрүттээххиний, кимтэн кииннээххиний, ону бастаан биһиэхэ кэпсиириҥ эбитэ буолла. Эмиэ мин Өргүөт диэн сиргэ тохсунньу сүүрбэ биирис күнүгэр түөрт сыллаахха төрөөбүтүм. Өргүөттэн ыраах Муоча Костаах сиргэ былыр биһиги Өргүөттэн туспа туох дойду этибит. Туспа холкуос түмүлэ эбиппит. Онно ол төрөөбүппүт. Тоҥуо куулуга диэн. Кэннэ диэххэ холобура истэр билэр дьонно билиэхтэрэ. Тоҥуо куулу нэһилиэгэр онно төрөөбүппүт былыр. Күн сирин көрбүппүн ол биирдэһиттэн улаахха. Оттон бу Үөдүгэйгэ хаһан көһөн кэллиҥ? Үөдүгэйгэ манна оттон алтыан алта сыллаахха манна оскуоланы бүтэрбитим. Ол аата манна Үөһээ Бүлүүнү булбутум 63 түөрт үөрэх сылларыттан эбитэ буолуо. Онтон дьэ манна ол үөрэнэммин, онтон син биир ол Өргүөппэр олорор буоллаҕым. Сайыҥҥы туохпар каникулга Өргүөккэ буоллаҕым. Онтон 68 сыллаахха манна бу Үөдүгэй кыыһын кэргэн ыламмын диэххэ. Манна дьэ ол 68 сылтан бастайаан да дьэ бу күн бүгүнүгэр дылы олоробут. Оскуола үөрэнэ сылдьарым көрүстэхпит. Оттон буссан туохтаатахпыт. Ну оччоҕо бу бу тиэргэҥҥэ дьиэлээхтэр этэ бу кинилэр. Онно мин бу кэлэбин ол бу туохтааммын бу ол биссе хатыы сылдьар кэмим бу. Интернакка олоробун манна. Хаһыс кылааска ол? Ити туохха туохха бэрэ 11 ыйын онус кылаас ыйын бүппүтүгэ 11 ыйын кылаастарча. Онтон ол алтыан алтаабыт эрэбиммит оскуоланы, онтон алтыан сэттэ буолар, алтыан аҕыс буолар, ити онус уон биирис кылаастан бэссистаах буолуо бу төйдөбөппүн. Үс сыл кэриҥэ тэбиссэ маамытыга буолбут. Ити. Онтон мастан оҕоломмотохпут, онтон Диананы ылбыппыт. Таайым күүһүнэн биэртэ. Оҕо кын, оҕо кын диэн кыыһы биэрбитэ. Аамастан тахсан көрбүтүм Диана наһаа, наһаа кыра эҥин баҕайы мыынным онтон недоношенный диэтэ. Итэҕэс, ону этэ ылаҕан дуһуох түдү хайдах хай буолар. Ону этэ Тебе хассын кэлэрим дуу диэммин токкуйдааммын хассын бараммын Диннаадан ытуох двоюродна балтын. Двоюроднай балтым. Диана атын кэпсээн ханна билигин ханна үлэлии сылдьарый? Диана учута кини Нерюнгри куоракка учута. Сүүрбэттэ таххаһыллар. Уонна туох Постоянно постоянно олорор. Республика баран Учитель года диэн. Учитель года бастаабыта. Она Россия баран Латвиянан иһэ Омук сиринэн Омук сиринэн сылдьыбыта. Баран билэ путевка биэрбиттэ да босхо. Таахана сылдьыбыта Латвия. Хельсинки уонна ким диэн Финляндиядан отугуна сылдьыбыта Швецияда. Финляндия Швеция бар. Саша хаһыс кылаас буолла? Саша быйыл тохсус кылаас Киирэр. Киирэ. Кырадааҕыттан мин көрбүтүм. Кини ыал аҥаара олорон баран үлэлии таҕыс диэбитим. Ону суталлаабыта. Оҕону аҕалан манна көрбүтүм. Төбө тохсуска дылы ити билигин үчүгэйдик үөрэнэ. Харахсыыс сыл аайы үөрэҕэр үчүгэй. Баар суох сиэммит. Уолбун көрөбүн, билиҥҥи дылы. Эбэм диэн дьэһирдээх. Николай Александрович уонна Елизавета Еремеевна дьэ быйыл ыал буолбуккут бүөх сыла буолла диэтилэр. Дьэ бу олорбуккут устата Үөдүгэйгэ олордугут. Ол олоруҥҥут дьэ Үөдүгэйдэр туһунан Елизавета Еремеевна биһиэхэ кэпсиирин буоллар уонна ийэҥ Александра Ивановна туһунан эмиэ. Александра Ивановна Кардашевская диэн ийэлээх этим. Өлбүтэ өлбүтэ уонча сыл буолла буолла. Тоҕус сыл буолла өлбүтэ. Уонна уонча уонча сыл буолла. Зоотехник этэ кини. Карл Маркс холкуос эрдэҕинэ маны зоотехниктаабыт уонна зоотехниктаан үчүгэйдик зоотехниктаабытын иһин Биэһэн түөрт сыллаахха дуу, биэһэн алта сыллаахха дуу тугунан наҕараадаламмыт. Үлэ кыһыл Аны орденна наҕараадаламмыт. Онтон медали видение диэн буолна. Грамоталара диэн буолна хайа курдук. Ону биһиги манна музей оҥоруохпут дии санаабыппыт. Ону ким кэлэн көрүөҕэй диэн оҥорбоппут. Ону таах сытар, ону залез буолан. Уонна ийэбит биһини түөккиини хоотоон ииппитэ. Александр Ивановна Кардашевская диэн. Уонна ийэм ийэм биһи үөрэхтээх буоларбытыгар баҕарар этэ. Мин үрдүк үөрэҕи бүтэрбитим университети, тыа хаһаайыстыбатын киинин уонна зоотехнигынан үлэлээбитим. Бу Уурайбытым хас сыллаах уурайбыппын? Ыраатта. Хэбиэскэй бириэмэ. Хэбиэскэй бириэмэ. Онно түөрт оҕолоох этибит кэпсээбитим. Билигин икки оҕобут эрэ баар. Ханна зоотехниктаабыккыный? Манна кимиэ тыа хаһаайыстыбатын управлениета зоотехнигынан үлэлээбитим. Племотдел начальнигынан үлэлээбитим, онтон зоотехнигынан үлэлээбитим. Уонна пенсия тахсан олордоҕум бу. Дьэ уонна үөдүгэйдэр тустарынан тугу кэпсиэҥ этэй даа? Үөдүгэй сопхуоска олорбутум ыраатта мин. Кыра эрдэхпиттэн олоробун. Аны ийэбит командировкаҕа баран хаалан, бэйэбит хаалабыт. Биир хардаҕас маспыт суох буолар. Ыалтан онно Маркус клуба диэн баар этэ. Үрдүөр онтон тахсан мас киллэринэн иһин оттон олорооччубут онно. Уонна балтыбынаан Любовь Еремеевна диэн горняк баар, туохха Дьокуускайга олорор, пенсионер, билигин инбэлиит, атаҕынан хаампат иһин кэлэһэйдэр. Алдаҥҥа үлэлээбит. Алдаҥҥа үлэлээбитэ. Үтүөлээх горняк буолбут. Үтүөлээх горняк буолбута, онно онно инбэлиит буолан атаҕынан хаампат олорор. Дьэ бу соседтарын туһунан тугу кэпсиэҥ этэ? Дьэ бу барыта олох төрүт Маркыскын дии. Төрүт Маркыс. Бу дьэ төрүт Маркыстартан дьэ кимнээх бааллар этэ, кимнээх маннык өйгөр санаа хаалан хаалбыттарый? Наһаа үчүгэйдик саныыбын Касьянова Касьянованы, Анисияны. Анисия доярка этэ мин кэлэрбэр. Онтон кулуупка остуорастаабыта иһин бэйэтэ оҕотох биир буолла. Уонна Тежаннар диэннэр бааллар этэ манна чугас аттыбар олорбуттар. Милиция милиция дьиэ тиэргэнигэр турар. Элбэх оҕолоох. Уонна ким диэн бар этэ ким? Кэрийдэр да. Кэри э Бэйэтэ туора Кытай туохтуу аа Кытай бэйэтэ Кытай төрүттээх Иван Чжан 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 Баһылай диэн. Ийэҕэ холбоһор тахына манна олорбуттара. Онно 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 көһөн барбыттара да. Онно көһөн бартара. Көһөн баран иһин оҕолор бааллара бите улуу боллаҕа. Кэлэ билсибэт. Биэс талта да оҕолоох этилэр, папа оҕолоох Олор кытта сылдьааччытын бу Макардаах олороллор. Макар диэн киһи баата шопер, шопорунан үлэлээбитэ. Онно көрдөхпүттэн Ньукулай Ньукулай Иванов Иванов Николай Дмитриевич Николай Дмитриевичтэн киһи баар этэ. Эмиэ соседпыт. Болороллор. Буолан. Даша диэн кэргэннээх этэ. Адьахардаах үчүгэй хуобастаах дьахтар этэ. Надя дьоно. Дьоно. Биһи аймахтарбыт. Аймахтарбыт. Оннук олоробут. Хата манна кимнээҕин да уордьаннаах ким да тырахтарыыс Бороску да бар. Бороску. Хымытаптар. Хымытаптар. Андрея Боросковия диэн бар. Үлэ знамята орденнаах эмэ. Уонна Прокопьевна. Прокопьевна диэн. Баар этэ, ол өлбүттэрэ иккиэн. Биир уоллаах этэ, онтон эмиэ ууга түһэн өлбүтэ. Онон ким да хаалбата. Ким да хаалбата. Самна диэн. Көрү ол прямо объединение диэннэр тугу гынар тугу гынар эбээһинэстээх тэрилтэтэй? Олоҕор биһи билим билбэппит дьэ, ол тугу гынар тэрилтэтэй? Прямо объединение диэн боруода сүөһүлэри учуоттуур. Учуот по району. Сүөһү боруодата Сүөһү боруодатын тупсарыы. Онно үлэ. Онно үлэ. Сиэмэлээһин. Сиэмэлээһин, осеменение үлэлээбитим уонна. Ол аата хопкуостары кэриэһит дьаҥҥыт, отделениелары кэриэһит дьаҥҥыт онно Ону үлэлээбит. Ону зоотехниктар бааллар, зоотехниктар, эбэтэр племучетчиктар. Ити Холдохова баар дии билигин манна. Анска. Аныска, Анысканы кытта эдэр эҕэрдээҕиттэн үлэлиибит бииргэ. Мин зоотехникпин, кини былаана били осеменение, осеменатор. Сиэмэлиир ынаҕы, хас ынаҕы үөмэлээтин диэммин дьоучуокка туруораммын кэпсэтэбин Ынаҕы мана монитировка диэн Монитировкалыыр. Холобура эн бултуктугуҥ, эн Ата биография. барыта. Туохпа биографията бүтүннүү киирэ. Ийэтэ аҕата барыта киирэ. Кылаастыылар хайыылар эбит. Ийэм үлэлээбитэ зоотехнина. Тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх зоотехника Александр Ивановна. Саха сир үтүөлээх зоотехнига. Оннук кини ол үлэлээбит үлэтэ. Онтон миигин ол зоотехник гыммыта маама. Ийэбинээн бииргэ үлэлээбиппит. Ыал буоллубут, онтон уонна 68 сыллаахха туохха Свердловскай куоракка Уральскай политехническай институт диэҥҥэ туттарсаммын инженер строитель тутуу дьиэлэрин үөрэҕэр киирэн хаалтым. Ол киирэн бараммын икки сыл үөрэнним. Икки сыл очно үөрэнэн бараммын бу ити ити хаабаһайдар ити кыыһым ыарыһахтаан манна Дьокуускай университетыгар онно көһөттөрөн хаалла. Ол иһин ол кэлин салгыы манна Дьокуускай университетын онно ЯГУ-ну бүтэрэммин ол эмиэ тутуу инженерэ буола кэллэҕим манна сектор сыллаахха бүтэринним. Аны күнүскү миэстэ суох, ол иһин киэһээҥҥи эрэ көһөрдүлэр. Инньэ гынан үлэлии-үлэлии үөрэнэммин 5 сыл быһа үөрэнэн бүтэрдим. Вот. Сэттэ сыллаахта кэлэн бараммын дьэ манна 15 сыл кэриҥэ хаста үс хас тэрилтэҕэ быһыылаах прорабтаатым. Онтон ол кэннэ ити администрацияҕа улуус администрациятыгар 17 сылбын туохха управление капитанов строительства диэҥҥэ главный инженер үлэлии олорор уурайбытым бу 2010 сыллаахха. Оннуттан онтон бэттэх бу пенсия олоробут. Бу аан бастаан кэлэн бараммын строй учаастактан тэрилтэ үлэлээбитим. Онно начальнигым Долгаев Револий Капитонович диэн этэ. Кинини кытта үөрэхпин бүтэриэм инниттэн, дипломмун көмүскүөм инниттэн кинини кытта онно ол саҕана маннык отношение диэн баар этэ үлэҕэ. Отношение ыыттараммын туохтааммын уже манна миэстэбин булуна сылдьар кэммит этэ. Кэллим да сразу үлэҕэ прорабынан ылбыта. Уонна өссө бу Бэрэҕэ икки квартирала икки хостоох квартира буолтук уже миэхэ бэлэмнэнэн турар этэ. Ол инньэ гынан кэлэммин өттө кэллим даҕаны от ыйыттан үлэлээх киирэн бардым. От ыйын хаҥатыгар көмүскэммитим, кэлин үлэлээх киирэн бардым. Онтон туран аны ПМК Мелиоводстрой да тэрилтэ баар этэ оһоҕуна. Онно аны көһөн үлэлээтим. Онно үс-түөрт сыл курдук үлэлээтим. Эмиэ Петров Алексей Максимович бокуонньукка онно үлэлээтим. Начальнигым эмиэ туох да үрдээх көнө наһаа хайыппыт курдук үрдээх көнө сүрүннээх эмиэ үрдээх үчүгэй салайааччы киһи этэ. Дьонно эмиэ ол үчүгэй баҕатык үлэлээтим. Туохтан ол ПМК-ҕа үлэҕэ киирэрбэр үлэ дьонун ахсаана 300 этэ уопсайынан туох кыра улахан үлэһиттэртэн хонтуора үлэһиттэрин диэн туох улахан тэрилтэ этэ туох баара бүтүннүү кэлии нууча игин омуктар этилэр хахалар дьон улаҕайах уонча сүүрбэччэр этэ дьоннор оҕо прорабынан үлэлээтим это ПМК-ҕа Тииттик уонна буолла тыл атын төрүттэҕинэ ханна үлэлээппин ити ити основно үчүгэйдик үлэлээбит ол уһуннук үлэлээбит тэрилтэлэрим дэлитэтилэр. Ол быыһыгар төрөөбүт туохпар сирдэр өргөккө тахаммын кыһыл Эбиэттээн киирбиттээх. Эбиэт биристээтилэ буоламмыт талыллан. Онтон киирэммин дьол ити манна Кудусуу да тэрилтэ баар этэ. Дьообу Кудусууга оруобуна ити эмиэ хас да сыл үлэлээммин манна ити өрүһү уҥуор дьэ суол бөҕө тутуутугар онно манна дьэ итинник манан бу бөһүөлэк иһинэн үөдүгэй суолу эҥин тутан тыл үлэлээбит. Эмиэ прорабына. Төһө булаһыт хоруол уһуннук прорабына үлэлээбитим. Дьол иһин ол уһуннук ити 15 сыл быһа үлэлээбит буоламмын ол пенсияҕа эрийэргэ тахпытым. Тоҕо туор оннук балыһыта баар, билигин да баар ол. Оннук ол. Оннук диэн. Үлэ биографиятын ол кылгастык эттэххэ итинник ол.